Namonshumuri garibono cheragire Chinsa Isato chiabono botukuna nenga kienengo kwaligania semesa yamwana Amayia nyaro kumanyagati yale tobereto kwaligania kurwasema mbya yale ngentambe kwa Chinsa chiabono marugoba litukerigalia Ijumaa tariki 15 na Isato motinyo gatana gadato omwaka bw'ekiri bubere na 2023 na mange habereka okolekana ayo aseri bwango chikoko sansamuranira na Wajibuna abaliki baito bayasangire kuro chinkongo chionsi nyirabano nigo ingiri tukulyo mwelyo anasoko nyarago chengera obokori bwe serikali chichi county goze devolution omanyigo bereko kolekana ase county ya uwazinigishwa somanyigo yiboigo nigo omokonyi w'umurayi w'ensiri Gadi Gashawa akwana igoro yansemeri yazimio maega yokorwa abarendi babo asate yabuna baisoko tugutirara mangana yokorobekana mbanyare kweranirigwa abarendi babo ayungati yalian Atukuchi ukumanya semargoba yabono Waigo wana sensemeri ya misambi maega yomo sao yomo Ujubwate miake merongebere nene konyara wokobe tumu yunomo saonde Ujibono beteka usiru mabuga ye kagendretse konyo robo goena senya getari ya Nyamira rifaro Abantu balenge no borobo tinda sensemo ya misambi ya kaunti ya Nyamira Nigo bono basa mbete chinyomba isana Isato ichigotewe kana konya marua atanchiri ase ensemeyo Ayungati yarito kuchuku imanya semargoba yabono na boko Ragotobuatia goiteren semeli mtandao nseme ya Facebook Ndizi TV News Digital na boigen semeli ya YouTube na bogotena buna Ndizi TV News. Bwi manyiryo Joshua Auta na kumanya senchera ebwendre teretera n'enchenkoro kwa Vincent Onyancha. Emese mangana Amayia etogo chaka anene korwa asa mangana rengete obo koreri nigo tokumanyigu na chinkwane chiabere chikogendera anene ase bunge echibono chibwaterentian semeli ya Azimio na One Kenya nigo bono chigendrete koleta matunda maya kubwate karabuno kuiwana nigo korokanete anene ase kamati ya bantu 10 ya choro kwa senseme serikali na bwegana semeli ya yo kwa mirili ya serikali na bwatani anene korwa se county ya Nyamira anene omo seneta we county yo okongo mogeni igate beri chinkwane ichibo igoni go chigendrete kumurekera amangana rengeta magendro na boigo amangana yamabaga yemeremo aiga sense ya Kenya nganate biri buna bago chikumurekera so wime kwane kibuna mbali kurigereri gania yonde wensi kolenda magania manene niga muregete abakenya Kito Brighton Makoli niga tuwaregane roboti uruo asenchira yoboikira Omo seneta we county ya Nyamira okongo mogeni nigateru na chingwa na chigendrete gatio mabwasi miuro moja wa Kenya amo neri ya serikali Kenya kwanza nigerengete kuchikoreto murembe a sense ya Kenya okongo oyoruko ya kwana yu a sensemo ya matutu yego toka se wodi ya gesima ebunge ya kitutu masaba county ya Nyamira ekeraikirana asomo yega aboko mweni omongina eren nyaito ndi makoli nigateru na bakenya batakirigo chame kyagera bonsi nigo bagwakana ebango abantu bali batano korwa Azimio na batano koru uda inje ndoyo mo inje nkogamba ali ndanga kitokoro sikenya mware kombeke sama sabana inje irinde go chimutwa toro sikenya ebwato mole na ende toro siye tutokoroka inikirusiviti yani na itu na Gusii tweguna na otolese serikali igoro yokorikwa kwa bakora imirimo ase kiombekeri kia kusangiriria bango tangazo shika 1500 ngaimo kibona certificate na nje kamyekyo ki Nairobi ngota ibya karama lieta sogete onali letene lisebe nigateru na mabaga mange nigachete gochi ase bari bare ase serikali abantu baita bakora serikali kururifu bai ngo baile tebe rogo 400 sama bagai o abantu namba ibere bakoro kwa abaikoyo 385 abaruya wakaira 200 mtoto kama nyakomunyererwa 40 igoro yori ojotenena a sensemo ya DBB nigateruna nigo basemeretuna ekeruge kyo nigo kyale kwego mogusi kulende nigo kyaitwe omuruya ote danza ligaze kilingo haki woboche akabeka masakaralia dakoboli kwalia katanga bono lende ko Gusii aba PS ura bachoro wa bisina moja mugusita nyole atanga na into bono lende nikege rogoto gotamera akalige lingo muruya mbabwate ke mukoro ka prime cabinet secretary
Kirikia musale mudaba. Ayo speaker na ugaro. Umwana yo kurukusti mogaka akabo muwe diria machikago tawo chikofinyo mwana nchate yake yes uso mwana utinanya orobo tipi. Abantu baminda karabata ngase tegoro. Mwana ojo mali ande. Ande twanya tinge koro gyachire borui. Bono kong'oni ganyaririga kubori Gusii anene abarayi gochama na gukwana n'eriogi erimo. Igo bona abarayi baito totaje tiamo tukurere community yo Gusii ngo tukutole siko. Andi otoko tukusiko ngo nyara gokwanya bana. Thompson Momanyi noyomo origetie kerugo kyo MCA ase wodi ya Gesima oyo nyaraka kwa ikoko amangana ayo. Moro chumne bindo bikogenda. Na intumwa Gusii ba minta ndo mitege ndo tokote ban gorbono ya kogendera. Tiga to chamo no toraba kebne binjo ke bindakana to chamo to gatera ne gochi moina ya kare gochi koyana gochi Gusii inga na indi tu ato kana ndo manyina na ndo gata kando torabe kemesa igoro ye factory ya matunwa nigo bono kong'anyaririka oteabuna niganyaririka konyoru kwemurungania buna bamenyi bensemo ya matunwa nigo batanyoretiri bagali saine ase factory eyo Imajesono amangarango tabuna ya obo maene abantu bekenyoro bakare gondengana ne gasyo kwabusa okaiga bana bekenyoro mbanyore nabere igo bono kongo nigateruna ndogo chikuwanja kunde fali toye igorwe abanyakenyoro mbanyora bayitendeose igo togo saba aba director aba tobege tobisi na management totara bwaje mangana ya nyiro gorwaga KPDA ikiara bana abantu baita ino abanyene chai ino abanyene factory Guripotri kitoseni Kendis TV koru a sensemo ya matutu egodi ya Gesima ebungi ya kitutu masaba iridariane Brighton Makoli Biono mulikito Brighton Makoli asoroboti rwa senchira yoboyekera n'umonchu muligere gotigana nayo nigobono korobekana gwakorekana sichi abisiche county ya Kisii okubono kwaba kogosegetwa nabayegereri abono barokane komochia omotirni asamangana rengetende mero manyakate buna Charles Ayenda hase batebire bunani garokane kuniriri abantu anene bono bali batali kwenyara okoberekana okugwakorekana ase abisi yende mero aigase county ya Kisii nigobono abwatani yabuna boy Gaba geriyabo bagania serikali kumukege tambokero na kumunga Charles Ayenda uyoteneta mangana yende mirime county ya Kisii na gote abuna ni gabereka korobo koribo yasenchele tabonete na ne gote abuna habanta bange barokane ba kwimurungania igoro yobo koriwaje anaso gutumeka bobe abisia ine chinguru chio bisia yom omurikeito Mirdedi Momanyi na roboti rwa senchera yobo ime Okurobekana ko morembe nigo kwenekigwa ase umuchubusongo amona bawakili abo baganete omoland registrar ase Lita Charles Ayenda kurwa account ya Kisii gocha kurusiwa sayo ase kelia kolengana barobwo nigo agochanda abantu nabayigo taligo ikirania amaganyo yabamenyi ase nsemo title deed bakora wano mwakili George Moraran nigo baira okurobekana kwabo baka ase chabisi cha Aldi House ase bateba omoland registrar arusi wasayo. The purpose of this demonstration is a cry for the past 4 months from the advocates and land owners within the Kisii County region who are grieved with the activities and actions of the land registrar Charles Morara Ayenda. Ayenda received a petition from the Law Society of Kenya addressed to him giving a number of grievances or particular do's or don'ts that he had not adhered to. Ayenda gave a response, but which was not enough to make the advocates and clans within the Kisii County owners of land, conveyancers, and other interested parties were not satisfied with the answer that he gave. Services chitokani konyora kai kabosongo tichiri konyore kana sobo raisi esababu Ayenda niga kolito obisi ye kabuna mwaye igonki tuacha kokoraga lero ituacha kumoinyoria nga Ayenda kuikokoreki kuikogende gati yabawakili nigo barwa umubwekano bwebikorwa video omoland registrar abereka gokora ibyo kolengana barobwo bitali aseri chiko. When I was in court, there was an advocate from Nairobi who was trying to charge a property here in Kisii on behalf of his client. That client of his is a cancer patient in hospital in India.
trying to charge that property so that they can get money to facilitate a medication in India. Whereas Ayenda is insisting that that patient must come from wherever she is, so that Ayenda can see him, so that that charge can be registered. You can imagine the injustice Ayenda is causing to people. So we want to tell the nation that Ayenda is frustrating service delivery in this county, and we are not going to fear him, and we are telling him that he has to move away from Kisii, and we want his transfer to be effected as soon as Monday. Nigoba mocha hoigo Omoland registro yo ase ogotaba ase chiabisi oika Chinsa baika asayo ase barua ogokura gucha se serikali wategerera ibirero byabo ase okomorusia Omoland registro yo ase chiabisi echo. Even the offices are closed. This is 11 o'clock in the morning. The office is not working. Mr. Ayenda is not in the office, and we wish this information to reach the headquarters, the CS lands, so that an action can be taken. And we want to confirm that Mr. Ayenda is on transfer. He has refused to move from Kisii. He says that he has a god or a goddess, probably in the national government. We are telling him we are not relenting. We are not relenting, and Ayenda must go. Actually, our issues remain the same. They remain unresolved to date. They're even applying for documents, normal documents like searches and cautions. It's quite difficult to get such documents. Our message to each and every person of this nation of Kenya, particularly the people who are charged with the land matters, is that Ayenda was a reject from his former station, that is Nyandarua. Mulipotalia egetaseni kia Ndizi TV, litaliane Mildred Momanyi. Miyono mulikito Mildred Momanyi hasaroboti rwa senchira yoboyikirano gotikana yono mwancho muligereria goika Chinsa mochirichi ya misambi yogotoka ase county ya Nyamira ebunge ya North Mugirango ni gobono muichano bwa tanse maiga yechinyomba isana Isato konyarago sambwa n'abantu barenge no borrobo tinde ko bwatakana no wita ko musaho yo muyibono betega ko betumuyo no musaho nda Chinsa mechichi ya misambi ngotebakana mu chombe cya sambe tunchirichi ko Nyamira ya tanche maiga yomusa yuko betumu yuniga mnyogetu wasenyage tari ya Nyamira Referral Hospital ase kolenda sirete obugima mbwa yakiragendrete ko rwandra asenyage tari yo egento kire cyumba kiri kikonga marwa konyara gosambwa asekeneke gotebekana buna ebikore byamarwa na ebirete ogukwaye naboigo okobetumu yuko rwasensemeyo omurikito job maange korose county ya Nyamira na Chinsa mo chia misambi na gotwarigendera roboti rokubwatia. Maega yomusacha oyo omugusiria obugima bwaye niga bamenyi bale n'obororo obonene batongetie omulero kinyomba isano na Isato ekenyoro kya misambi ebunge ya North Mugirango county ya Nyamira. Hii kifo ilitokea, watu wakamua hizo bomba za watu wenye wanauza pombe ya ramu wanachoma na wameamua hakuna pombe itauzwa hapa tena. Omusacho oyo asamalieta David Odhiambo oyole n'emyaka 24 nigo asireti obugima bwaye ase enyagitari Nyamira Referral asali kurwanerera obugima bwaye maiga ase akagire kobetwa omujina Duncan Nyamanga obutuko bwa Jumaine ase ense mubali konywa amarwa atancheiri. Sasa tunaenda Nyamira, imefanya facet kwa sababu amedunga hapa kisu moja saidi ya kishoto. Sasa amekaa naye huko paka leo. Wacha tu kunifanyia mimi nakufa. Longi yangu ni nini yeye evidence enda tu aina hakuna haja uache hapa juu nimesha kufa. Beba hii damu peleke nani uchome. Namwambia mama nimeenda na Ford sijamuona, mwambia mimi nimeenda lakini ni uchungu. Kaniambia hivyo akaenda tu hivyo. Ngina ase amalieta Elista Atieno na ichanira kumusiria omwana oyo asate baniga alenge omotwereru otabwate bobebondo bwonsi na monto. Mtoto yangu ya 3 kwa hii boma yangu ametoka hapa kama saa 10 anaenda kutibu ng'ombe huko prison siani. Ameniwacha mbali. Niko na mtoto mmoja
hivyo. Na mimi nilikuwa nakaa tu, David alikuwa anafanya nini, sikuwa nimeanza hata kitu chochote. David alikuwa kila kitu juu na hapa chini kwa mama. Asemuka enyagusira asabe serikali koira egetambukero kya bwango ase omukagerwa aseng'encho tali chinga kichintangani agokora amamocho bunayo. Namba serikali kama kunisaidia nipate haki mwenye ameua David, nini walikuwa nang'ang'ania. Sio kwangu peke yake. Angalia hii Msambi. Hii dunia hii hapa Bonyengwe. Serikali alinde abamenyi bensemeyo mbamochia ebitago byoborendi ase gutairera egetambokerio abakonia amarua atancheiri ekikeireire obusalia obonge ensemeyo. Kijiji wamekuwa na hasira, wamepiga kelele kwa miaka mingi juu ya pombe haramu ya hii kijiji, lakini hakuna action inachukuliwa. Watu asian chief anashika watu wa kuuza pombe haramu, wanaenda Nyamusi, wanaachwa, wanarudi hapa. Vijana wachanga na tena vijana wanaiva vitu kwa nyumba, wanapeleka kwa mali, wanauza pombe ndio wakunywe pombe. Gakwenekia ogokoleka kweng'aneye omukomanda bw'abanyanyimbo county enke Nyamira North Elizabeth Wakuloba nasaba abamenyi gutaira lichiko asa amaboko abo asateba nigo botuki bwachakire lindo komanya ekene igoro yeng'aneye. So as the police we are doing the investigations, na ile request naweza kuwa nayo kama mkuu wa kitengo cha polisi ya Nyamira North ni kwamba tunaomba raia, tunawaomba ya kwamba wasichukulie sheria mikononi mwao. Ginko reporter ya Ndizi TV Korwase County Nyamira, Job Maangi. Dibono mulikito Job Maangi hasorobocho rwase nchira yobo ikirano gotigana yibono Korwase County Nyamira goika Chinsa moichegere meye county ya Kisii asenseme yibono abantu bali batari kwenyara boigo barabagotu Korwase nseme gare ni gobono bago kirobo konye obanya litukolya Korwase kyombe kamanyakante buna hadi Kenya ekyabage ko basira nasoka watokere ebinto agati bintu birwanyara bako egwa ingamo na marangeti na boigo nendagira buno mulikito Mirded Mumanyi agotomanya ase amatuko abwangoiga nigo abagotu babiri baguchandwa ase ebinyoro imensi ya Kenya ase kelia buna nigo bale abarogi ingane iyo yabeire umuchando monene na korenta obwoba ase abagotu bonsi ase chinsemo au Imeye county ya Kisii asensemo ya igale nigo abagotu banyora abageni batali babutambe kurwa ase ekiombe kya ahadi Kenya yekuragwa na Dr. Stanley Kamau abo bacha kuba obokonyi bw'ebintu au kati yabo obosibo kuruga ubwerongoli amona marangeti nebitamba kati y'ebintu binde bunenchere ya moyo kubaika ange engakeiga lire lionjokire na kolenta obokendu obonge ase omoteneri asaba abagotu gosikwa. And today I'm here in Kisii in line with what Ahadi does best during this cold season, supporting the elderly with blankets and other essentials. I've been very concerned about the cases of elderly, particularly in this particular region, being blooded as witches. When something happens in this region, not only in Kisii, Nyamira, also in Coast region and other parts of northern and northeastern regions. When something very small happens to a family, something unfortunate happens, I think they find the elderly and they call them all manner of names, calling them witches, and they end up lynching them, killing them. And I think it's very pathetic, it's very ungodly. I don't know which term to use, but I think it's backwardness for anybody to point a finger at an elderly person who is over 80 years, 90 years old and call them a witch because something unfortunate has happened to their families. Bali banyora obokonyo bwe nigo bakangambye muno ase okonyora obokonyo bwe. Gaki mokole bo butambeiga ase moko genda gaki nyasaba bwatisi nainu nechingo cheino bo
mbia muno abagani ba minto lero nanyorire oburangeti n'igitamba ntanya korora nonyekero nakinete egento ngwaka mbia muno nindwarete nimbwata oboremo bwane lakini lero mwakonya esimwaru akinya saba sisini aba barenta mbia muno asanti gaki nande tonyore nabara bunene kurwa ekiombe kia ahadi nigo basaba serikali gwasonania na kulinda abagotu na boigo gochia kubeka lichiko ase chinga chiria chikulinda abagotu eliomba gochandwa. And I wish to call upon the authorities, and also before the authorities, I want to call on the communities to be very, very careful and to mind the warfare and give the elderly a dignified life. These are people who have taken care of our parents, they have taken care of us, they are taking care of their grandchildren, and I think the worst you can do to an elderly is to point a finger and allege that they are witches just because they are old and something unfortunate has happened to their families. This is a matter that needs to be looked into. It's a high time the government also regulates the elderly homes and supervise and also see that our elderly people live in dignity even in the elderly homes that are around this country. Kuripotelia Kisii kia Ndizi TV, Litaliane Mildred Momanyi. Nibono muliketo Mildred Momanyi asorobocho rwasenchira yoboyekirano mwanchu muligerelie karabono togendrete kuligerelie obokori bwe serikali chechi county goes the devolution ni gabamenye kurasongo rwa Gusii barureberengere byabo ane ogocha wechi county kirabande bate birebuna kwa bero kokerania amange kurwase county ya Kisii gati amenyi barureberengere byabo ase kolende abande bate abuna mbararobokonye bonde bwenzi babere bokoletwa ni serikali chechi county asaba birebunani gobono serikali chichi county cha rokana gosege tamangana yobukurumi asa bande baitabire no korosi wa wechi baragati ebintu bino bagachi wechi skuru amo nechinyagitari omuliketo dipona sanya noroboti urasobwagare nche mono gento ngokwana kulingana ese miaka 10 tindo chigende gyakorekani Watikana ni miaka 10 yaerire asense ya Kenya egendete guchingira amagenderero aenekiwe asiti county ao niga bamenyi anene kurase county ya Kisii basange birengerere byabo gochia serikali tonyale korora emirimo ke gotoka ase chinchira chi itali chintu tukanu unakwenda kuriye emirimo ale twanyale korora namagendero y'ekipara chikuyoka twanyale korora ekistima chiko umuswa gocha emechie asobwange twarole chiskuru chiko agachwa ebintu twegokeirie devolution korwe chaka emiaka 10 goikira bono para ntwabwata chindo chitwagachire chisukuru twagachire munanje bwo komonyene esukuru nere ya igole twegoro kunga egetonto eri yarenge zero yarenge yabwata abana babere lakini bona singa je county government twanyolire twakokonyeka samangana mange kwa sababu mimi ni mwanafunzi ninasema asante sana maendeleo ya county imewezesha biashara yangu imeendelea vizuri. Komenta nayo nigo bayatugia serikali asokoleto bokoreri ao gochia sebinyoro wabeire boko bachinga kichinkongu asama tukamagega totanya ko regret nkitiagerete devolution yegacha ntuwate oburai yao twale gutunyale lakini bono twainyale ko banyora angena setole chio bische serikali cheichirange na setole bokorera imbo iyo bono bogotosumbua gotara isabari kintambe togenda kuburiyare gatie chire serikali yarierete abana inchi etaranyara wikirania nigo batikarite ko banogo semelia gokonyoro bokoruri obwe asebaburi abana siasa gutikana na siasa na gokora amagenderero ngamate mado tebeting mangu to yolera bale factory banana yani ya matoke ne chiware bono mna tabaka lakini ndaro ikiragane lakini imbwata bokenenga ki as time goes bintu mbiche bibebuya namano kusira nitanaga lakini usikoli wana wantu doje bachete oseni induction wagaruka na ba MC barabuna bakemye sana no nzipara for the first time ya bitu moro lakini kidogo tuma badaba na tena mara tiga mudi siasa baira ne bamanya na abantu bampata kitamagenda
Bon tutigarithia ke bado tugate igabyo kogenda kuma gwikira nino yakati Boigoni go baruku bolia kwa bene guchese serikali kurigirira chi sector ao ili banyale gukinia uchumi yense ya Kenya no ko ene kianga ebintu buna obushira kwenibo kwarendirwe kere nibe yero neroro na nere gwenda tegokonya omonto omotaka anyare kurwe sare na rasuke lakini yakeretigire amaboko atayikunyara kurenda nabakonyoranga byonsi byasirire na ndio twatigire gari ali tokorera. Angalia wanafunzi sana wakiingia kwa biashara, naomba county iweze kuangalia. Kuripotelia egetaseni Ndizi TV kurase county ya Kisii eletalia nendi pon asanya ambya muno mulikito dipon asanya asoro botirwa senchira yobo ikirano buna botambo mutinyo gatana gatatu kiro mwaka chikanisa chegi Adventista iko batwara wana chikambi echibono chiko nyara gutwara maigelio anego chia sabwatane aho chakera bana nabo igo amona bayibulige ntabagote abuna ekerra gokonya soko nyara gosira chim kana bega soko nyara gutwara chimbwa chingia ana maigelio yo abana abakonyora anene kurwa ase ekambi center ya obuoyo kutoka Chinsa mochia Kisii County wadi ya Kiogoro na Chinsa mochine mba koro mojego yusuno mojego bereko kolekana senseme yo oyo no batebiro obuya wo mojego yo oyo bana kolekana kiro mwaka uno mulikito Josephat Amisi agotomanya Omutenyo gatano na gatatu kiro omwaka ase umurobere w'ekanisa ya Adventista niko bakonyara ko bagukura emeroberi yonsi omwaka nabwigo chako mwaka muya gwetera ase chikambi ekikonyara ko bachigokolekana ase chikanisa ao aigani kambi yaito yobuoyo ase twabere twakabe chumengima korugitariki chiarenge 13 gwikera gitariki ibantu cya gukora chikambi igo chiro chiachagetwe na Nyasaye monyene bana ba Isiraeli bari gukora umwaka bacha somuamo asinginji ebigutu elinde bachamo bagoka basanga sobuamo barwe bingwanso byabo ebingwanso barete byo wakambi yamono asinginjo bakorira umwaka na bagukora umwaka okwana kurwase kambi sente yoboyo nigo abageni ao banyara ko bagwikirana se chumengima banyara ko bakogokera amaigerio ao no basemia obanyara ko bakubwatoka anane gucyase ababwatani bekanise yoboyo bone karonkwire na gocyase abangina baito abunare kwelingana nare kwegeria igore ya government ministry nigo tokuburia abangina baito tuinyore emirimo yigekera emirimo yote ya Dorcas na women ministry nigo tokoyerusia ase gitabu kerikio bakora kianda efunga 35 na kemo ikere asokugani kwabo kobugimo boiga abalense batabwati okonyara tubasira asokonyara abalense batayikunyara okole emirimo ase chinka cyabo tubakorere emirimo meke eriera abagere bagenderere kwana negetaseni Ndizi TV nigo abaibori boigo banyareko bagosemigwa banyareko bakwenekie buna chinga kiche chikambi banyareko bakubarenda abana babo akwenekie buna banyareko bakubaikirania ase chikanisa elindira baro banyareko bakwegerigwa chimbwa chingia kira chikoba chikoenekia chenyereko bachiko bakonya ase amatuko abo amutwe isiko mwatigira abana mpara amanyana kibaguchukukina ime ya Yesu etwa batebiri engaki yaboni gachikambi echigendereta mangana roro ni garama ya toma abana bamanyana kibagukina ime ya Yesu nga ekermo bwata abana omuibori togoche kanisa watu omwana onka kwaimuka koruka kwa matebi ayo kole ochiroche ayori sichombe ayo wabuse gaiga chinga keche chionigo abotenanirwe kambi sente yoboyo banyareko bakogokera amageri anyareko bakoleto n'abarimu kurwa ase chikanisa nabo igogoteba ng'amageri inachiko bagakobakonya anene ase chinga kicyamotwe kambi yeto korugese yagachagete go yachagete buya bakabona nomba nando chego chikohera na nabondo chingambiye go chikohera abalegani abagani baito bonsi nga Nyasaye balinde asemirimo bachite gokora naende nekero barayirana Nyasaye abaire nase baragende gukora imirimo nandi Nyasaye abayigure bisini chinchira naende bakora imirimo na bakoriraye ngira nili abagani baito bacha ise urayi mu pastor tuabwate abaruto ko baire nili abangina batika chinka cyabo mae chume yengima abotoko no kubasabira nga Nyasaye na chirende ndibona togo cyo gukora mambiri tukulia sabato
twegene nanda bantu ba minto mbache baje chinga kiche chikambi waigone chinga kichi kwaya ao chiko nyara kwa chiko ikerana ndakamutogia omonene gwetera ase amatera ase kambi yenyere kwa bigo seniwa amone chikwaya chinyinge na bigo chinga chiyanyara kwa chikwarigani ase njo gukora chikambi chyo ase chikwaya jiri chonsi cha ase njo gutsanga ase kambi nabone kwa yetu yoboyo ne chikwaya chindi chiri cha chonsi andi nabana kwa tenya saba konya nandi litukuria mambe twabariganira mwensi ari muranyora libega nande ase njo gocha tukoresie kambi yetu kuripoteri kutaseni Ndizi TV kuri kaunti ya Kisii eliterana Josephat Amisi Miye mono mulikito Josephat Amisi asoroboti rwasenchire yoboyekera n'umwanchu muri rgotigana nayo tunyara kumurekera Chinsa mochinde ali abakaho kolekana isiko yorogongo rwa Gusii niko bono omurai wense William Samuel Ruto aseri tukulia abaga komerana no senator wense ya US United States kumanyakanete buna Chris Kunza na bego no ambassador wense ya US Meg Whiteman asobona banyara gotwara chinkwa na chiabene nyero wono ni gomo jigo yoba ko kolekana se enyomba yobura State House asabagandra ukwane nchira abagochia gotingana gotwara obwamatobuya gati yense ya Kenya na boigo nenseli ya US eliko nyara gokinya boigo mangana renge tobo nchireria asabamulekera boigo mangana arenge tamagendro agati Chinsa chibere ense ya US na boigo nense ya Kenya asege kare kyo boigo ni go bakwanera amangana renge tobolende ogoncherere kwelire na boigo bono okubwatira na weserekari chechi county rukonyara gwikirania magendero aiga sense ya Kenya Ruto ni go boigaro kana komo chomurebe kyamagya ODM ra morodinga ana sogo checheri yetaro ya yomo senator wense ya US Chris Kunza ane asogo tara go chaiga sense ya Kenya and we must also be intentional as Kenyans. We must know what we want. You know, we cannot, let me tell you, good people, we cannot in this time and age. It will be a tragedy of monumental proportions if in this time and age we want to glorify demonstrations that are violent, that destroy property, that destroy people's hustles, that destroy opportunity, that sabotages our economy. I mean, we would be a very reckless people if we were to glorify such. On the other hand, we would be very ungrateful for us to vilify the people who are creating opportunities for us. We have 200 billion investment from the American government. We have huge investments from Germany. We have huge investments from other countries. We must know what are our interests and we must secure those interests. Na gotigana yubona seri tukolio moelio le rasense yale gochengera no kuba weserekari chechi county goza devolution omoje gobereko kolekana se county ya Wazini Gishu ni gomo konyumura ibenseri gadi gashagwa akwana igoro yamagendra bereka wikani wana serikali chechi county gashagwa gukwana kurua asense moyerdorete kutoka se county yu ya Wazini Gishu ni gobona akwana igoro yamangana alengetemero belio ye serikali anomoro belio omanyakete buna bottom up economic approach ase no umure wense William Samuel Ruto na begetemero beresene ko ne kibuna abantu ali bokonyora wanse nkonyara rugokini wa kurekerengekemo gocha se kendo getera somuru buli yubo manyakantabuna bottom up chinga kechibo igo niga kwa na igoro yamagendro aechi county emerongene na isano na ibereche county chonsi aiga sense ya Kenya. Our plan is not an accident. It is a carefully thought out framework. It is a vehicle carrying the aspirations of counties, inspiring the economy of the grassroots. It is the position of President William Ruto that the bottom-up economic transformation agenda is synonymous with the devolution. Devolution and better are twin sisters, and they all aspire to achieve the same objective. That is why collaboration and partnership, despite the distinct nature of the mandates of the national and county governments, are key. We are here to cultivate and oil our mutual working relations for seamless service delivery. The conversation of this conference, therefore, has established that devolution is not a competition, but rather a working in a complementary manner
for the benefit of the people of Kenya in the respective 47 counties. Na boigo chinga kiechi gashagwa ni garokana komoche osegoje chelia mono omorewe kya makiriki ODM rara morodinga kolengana ni chinkwana chiaye igore yesa bali yo ambassador abono na boigo no senator awe enseria ya US go chagaiga asense ya Kenya gashago kwana kurwa sense meye Doret meye county ya Wasinigisho asiri tukulio mwali go chengera chi obokore weseka chichi county go said devolution ni ganyara kagoteba na kumulikira boigo amangana yokuro ko balendi bensemeryo kwameria serikali Azimio 1 Kenya gashagwa ni gate abuna Azimio ise gotugutira ramangana yokorobekana igomba chikwiranirwa balendi babo buna yarengeri kale nawe gokonyara gwikirania obokore bwabo ekiate birobuna nigo batwaleto boba anaso guchikongusana kwa guchikobo rokurwa sabarendi yabo na ikirete baroba kanyara kurwa balendi elibono mbaba se gotwaro kongusana no gotinde kwa gucha kwiranda ke abantu gosiria obugima bwabo. You cannot speak in a public forum before national television and say that you have the capacity to recall an ambassador from the United States accredited to this country by the American government. It's simply being mischievous. As a private citizen, how would you recall an ambassador? You cannot even transfer an assistant chief in your local application. You know, it's part of the denial syndrome. What we are saying is we cannot allow our officers to be in maandamano because they'll have to fight their fellow officers and it is wrong. We are saying if these maandamanos require so many officers, we must look for those officers from somewhere. And we start with those who are planning so that they can come and help us to beef up security. But if these demonstrations are over and there are no issues, you can just get your officers back and continue with the life. That's what we are saying. Na go tigana yubono our vice chancellor Cross University University Merongebere asiri tukulia ni kubombera na se University ya Kabara kegotoka se county area Nakuru asabanyara gukwanira mange anane barokana komoshye serikali na gote abuna University chiristadi che serikali go se private university ego charokane kunro mono anaso kubwatoka wechibesa nego chinge batebirwa no murobeli bokuro we scholarship go cha sabo kyo wali bakonda University study che serikali go se private university nego ndrete gwetero mu chandomo ne kubwatika numero buli mujia boko bwataka bwechi besa kuru ase serikali chingage chini ko serikali konyara ko swagati na kuligeri na kibara nyare ko konya chi serikali university study chi serikali chibono chile private universities da eli konyara ko sira borokyo wali ba ko so asensemejo ana sokuru wechi scholarship. That couple will appeal to the government to review the funding model that has been provided. The scholarships have to be given to the public universities. We pray that the president reconsiders this decision so that also those who come to the private universities can access the scholarships, because we have very poor students who choose to come to private universities. The funding model that was based on DUC, that funding model allowed students to be placed in all universities, public and private included. That, in our view, that model was not discriminatory. The current model is discriminatory in itself because it kind of places the students who have been placed to private universities. Muchumuligire libono nganchere nyora mache kurwa asoro botioro ekero kilibono asentunde ndeto guchikomonyora captain number 001 kurwa sensemende studio atumanya mange ane asenseme yechigo so limoga ndrete gotobwatia Blessed Ilda agoteba nimetune in kama kawaida bimona soko chora gotengera Ndizi TV gati ya bande pale bana tokobwatia amangana magia Isato chia bono botuko resiba Nyamwari Robert Onyancha gati ya bande na umina Moses Mwenga Samuel Nyamalimbi bono asoko chora gotengera Ndizi TV ngendo mutumoko moke kolende tokirana chigosori bunabotambe. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi.
Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Television ya Ndizi TV nigegendrete guskabusyo kira rituko bono nigotore asichiro yokorigie maketa oyo manyete mirimo ya yeburunge onye kore maketa nainde otagetigo kore mirimo asenyumba yuburaria eyigukina bwango mono ribagariao na rieri ebe nobwat experience yemyaka 3 guchigoro yego kore mirimo na korenta mountorio tumebisero byao guchiase email ya ndizitv@gmail.com gwikomo erio bwomutinyo yo 5 na 3 Ndizi TV obwansu bwomugusi. Television ya Ndizi TV nigegendrete guskabusyo kira rituko bono nigotore asichiro yokorigie maketa oyo manyete mirimo ya yeburunge onye kore maketa nainde otagetigo kore mirimo asenyumba yuburaria eyigukina bwango mono ribagariao na rieri ebe nobwat experience yemyaka 3 guchigoro yego kore mirimo na korenta mountorio tumebisero byao guchiase email ya ndizitv@gmail.com gwikomo erio bwomutinyo yo 5 na 3 Ndizi TV obwansu bwomugusi omwanchu muliriye bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira Chinsa chao na kuliriye television yao na mbegemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wosoko menta na bogo toikera asu twakirezimi asinamba enotisa no ibire Isato isano nemo ibire Isato isano ne Isato isano ne ibire eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndizitv@gmail.com boigo na bugotonyora ase mitandao yeito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikia bischito icyo kirebo cy'ubwikiro ya embassy ekeroko genda nyakoe asebara ikurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwomugusi. chingi ogendrete gotengereta seni kia Ndizi TV tiabona nkwariani bena samangana Amayia ye chigo sori una butambe chiretara nende mo Steven Captain 001
tochaka amang'ana amaya yogoichani koru chinsemo chiri chia Ichuni Combined FC abwase obotuko bogokiarera abanyarwanda bakomosiria team manager bwe timu yomekende buna John Atambo oyoto kasensemo yenkaya yegotoka se chinsemo chiri chia Amavuko 1 egotoka ensemo ya Nyankova sub location ensemo ya Rigoma division abwasa nyarakoba kagotoka somobero yotabwa tobogima onyarakoba gokoru nabanyimbo koru ensemo ya Keroka no koirwa se chinsemo chiri chia St Catherine Maria St Catherine Ichuni Keroka yunensemo yenkendu asobono botukibwa chakire kwene kiandake inkedikeirete andake John Atambo obagma bwaye konyara koba bogosira sabwatani bechi gosori kuruchinsemo au bagandira gotome ngora gochiase ya mate ya John Atambo amona ababwatani amone timu ya Ichuni Combined FC asoko mosirio team manager obo from Super Warriors fraternity tokwana na Ichuni Combined family ya John Atambo. Pole sana soko musirio no monto wengo monto mia sana ndo agar twajite friend rike saba kunto merante ner. He was a good man, so may his soul rest in peace. Asama leta ngoro kujare domai nche team captain ya Nyaburu Sportif kwa niaba ya Nyaburu Sportif family department ya players nende toka tebanga pole the family ya Ichuni soko musirio team manager notoramo singe no twarengezoni ya muna pengene ndu twasiri nendo team manager notorama so tukubwatira na sama tanga ya bairi Ichuni Combined ne timu tu abanero ase pool na ne timu engia twachiete soba aria twakegoria yemo na kera batenka iga bagatufunga chigori ibere ne timu engia nande ya represent Orogongo rwa Gusii na intu nigo twabere no gukumia nga basiririe team manager oyuro monto mongwana kwa niaba ya Sportive twarure pole wechia se timu ya Ichuni na ase mchezo osoka kwa jumla sababu ino mwana sport tu anyarego siria abuna goiko sira kwa ye John Atambo nyare ko baga ko bo mwalimu bwense meri ye secondary chinga keche chuni kanyare ko ba referee na mone coach ba mangana rengete chigosori chia handball mona se ensemeri chigosori che secondary abwa sebuna Ndizi TV tokorwe ngora yaito ochia se family ya matena basani vaye John Atambo chinga keche chuni ge team ya Sportif Nyaburu ko sori ya league ya FKF division 2 gendete ko yari gani bospo ko ndra ko league yeyu asentunda aeta nige timu ya Sportif nyante ko baga techi timu chiri chanyara ko bache ko vainse ase league ya FKF division 2 asomo timu ko banyare ko bakogora useko bekese ina ba ko sori au abwa bwatani ko rwe timu ya Sportif Nyaburu batebere buna chiko sori cyake bosani asomo timu ko yomoke njichi ko bache ko konye timu yiko nyara ko bage waiting ya chinsemo chiri ya twaro boregeu ase league ya eta kone kibane nyare ko bage ko konga ase league ya FKF division 2 iracha kasa matukale bwangu iga asama reta ngoro ku Gisemba Elvis awange ba maete buna 1001 nche head coach ya Nyaburu Sportive yego aka division 2 ime Central Zone group C last season na ndene timu ya Ravere division 2 chinga kichintambe ono ase season ya era mtu atema ikageranga tukatigara ase league ono gwepanga tore gwaka league ya 2023-2024 togendrete pre-season abwas toga sene kora masoezi megeti kya Nyaburu ande pre-season ye togendrete gwaka chi friend ne chi timu hawa una litukolia rero twanyare gwaka ne timu ya Iterio United yu twanyare ko nyorobo buiwe chigori berase watanyara gotofunga na ande toganyete umupira onde ukabire togaka na Super Warriors yinere gwaka County League ase okoenderanga gwepima chinguru na koendera gokonye team orwase tu atigerete elinde nga konyementa chinguru na gotema baaki bali abande tu asainiri asege kosi elinde kororanga nga yoborege ubore na ande tomente okobachinga kinchirororo na togo saba abantu borogongo ba Nyaburu kitutu chache South na Kisii ase ngima tonyare kobwatisia chitimu echirensa iga anemono na Nyaburu Sportive tebwati sponsor igetegemete ya mashabiki ndoru 200 ndoru emia elinde konyara goikera waka chigame chiabo pre-season so far mbiere twachagete early preparation kwera nkagerete lige go chako mutinye 10 wanige ne friendly ito ya kane
ase pre-season togenda gwaka pre-season chinyinge chie game elinde tonyara kuba prepared kera togochiko chako matches yeto ya division twanyora ntore prepared na signing chigenda tagokoru ase ngenjo nere open as long as yore mwakyo pa Warriors FC ngate timu koruense ya kitutu chache sauchara kwa ase ligi ya Kisii County League ligi ya era sama tukabwango iga timu ya Super Warriors nganyara kwa gikokora namba isano nemo ase rombe barenge ya Kisii County League ase bono wagende gutwara chigo solid ya kebosanya mune timu chinde kwane kibuna ase entundere bose manya kwa bakurikia machibwa mayagwetani abanyora ase entunda ya era ye ligi ya Kisii County League. Team nengia we have to what the players here from defense from a goalkeeper to striking. Team nengia na wana baya na nikumnyingo karabara mazoezi. So we are hoping next season kwa katore we katore regional league next season. That's our aim. The challenge is we to what ne striking. Ndo konyara was common no? Na ikagatia ye league tukanyara some injuries on the back line na kia toka concede kereri ya kuchikoera the reason to achire kwa ke friendly ye ne to te ko some good players, some new signings to weke to area ndo strengthen our club ngana ne mo ne ngosaba ke tonje to ko konyora support from abantu baranya gotokonya ba chip in banyara konye timu yetu ntobwati any sponsor is a good team, so we are requesting for sponsorship. Itiero FC ngate timu chinde chanyara kwa bachiko ba ligi ya Kisii County League na timu yo kuri Chinsa mo chirichasu ne kaime bunge ya Bonchari ngate bere buna magiko kora namba isano ase ligi ya Kisii County League maomba gendere kobeko moki kwena kivuna Chinsa mo chirivanya kwa bagotwaro boregeu banyare ko babakonyara ko bagokonga gwetera chigo soli chake bosani asabate bune ekirenga kiabo aserigira chiko bakego chaka ya Kisii County League ntundere bosio nonko beko mokina usukase chiligi chaigoro une timu ya Bugia kumu FC ya Rua Sensemeri ya Kisii South na gusuka igoro na kwenda Sensemeri ya Nyanza Regional League. Ligi na watu wagenda Bugia patende challenge ngo chichiri yatoka nkenke patena watu wafanikiwa wako mpira Bugia akatwakora namba isano Rende tutabona kuyali ni game ne tubwate no kuyali ni tukuyali gani ase round yenda bone go chake season yenye go chaka so bigocha na ibiro ga kuna kulira no chi sponsor chito chikonye chitimu bunechi anena mono buna bone mipira ntubwati na uniform ntubwati no chikirizyo tumye chogo train ntubwati so tokonya kumnya ya kuna kulira no ende gosanda nyara batani rinda bakonya bamuraba no sirika tubwata wanafunzi abangi tazwaye ngakibune gabara secondary school tokonya ko baleta to manage ilindana basiri mbago nya gutoko na samana ali amana yo bole tazwaye mwiso ndi twalenge itielio ero tole sportive ga amero berirenge ne wizara ya manganare ya kinyanigo ya mu asekeria abwatani becho basari bawati abuna tevege timero berie meikirano yokwana kibuna epie wakorwa se binyori banyara kwa bikorigero gukeboikirano na kunyara kwa bagocora bali bagokori buya kuru Chinsa mo ogusuka bosio asebona abwatani becho basari babodi buna serikali ya moneke ombegi ya Football Kenya Federation kuriri mero berie meikirano ra konya gosire byo kwa bagosoria bake mono wale babwate emiaka irensa 15 ne 3. Basically structures za football zimekuwa na problem kwa sababu unapata most teams hawana youth structures. Unapata timu ni kubwa lakini haina ile established youth structures zinazosaidia hawa vijana. Ukiangalia kwa mfano kuna Talanta Hela. Unapata inaanza vizuri but in between ikisonga unapata disorganization inakuwa mingi mpaka yani ile nurturing ya talent inakosekana. Kwa sababu unapata kuna vijana ambao wako na talent pale chini lakini because of misorganization unapata wale vijana wenye wako na talent huenda wakose kupata hiyo opportunity. So kama kungekuwa na clear structures zenye tunakuwa na teams za each category wakicheza kivyao like a league of its own, like tukue na league under 15 wanaweza cheza kivyao, kila timu ikuwe na youth team, tukue na under 17, kitu kama hicho kitawakuza zaidi kuliko kupanga tournament mara moja ikiisha imeisha hivyo. Kwa mfano tumekuwa na Chapadimba juzi pale hata tulishiriki, lakini sasa unapata
Kwa grassroots level miscommunication ni mingi, unapata information haikuji vizuri, hata balls zikianza unapata kuna a lot of disorganization. So haikuzi vipaji the way tunge expect, but na hope kwamba moving forward kama ungekuwa na proper youth structures kwa football ingekuwa na manufaa makubwa kwa kukuza talanta. Vijana wengi wanakosa exposure, so kukiwa na that direct like every team yenye inacheza be it NSL, Premier ama Division 1 or 2 inakuwa na youth structure, itasaidia pakubwa sana kukuza hawa vijana. Now that kuna hii mfumo wa mtaala wa CBC ambaye pia inajaribu kunacha those talents, so itakuwa I think magega kamati elietendeta mangana yeviti gotuke viti obebere ko babikwariga ni chiligi cha FKF Premier League amone league ya National Super League viti au imense ya Kenya egeti kia Gusii Stadium na kirikiana rukivyanya kwa biwapu isiko asogutaikerani kirikegana ire ndinya kwa bikwariga ni chigosori chekerengo keigoro ibone ire timu ya Shabana FC kunyara kwa bake gochorege kia Raila Odinga Homa Bay Stadium kwa ba egeti kiranya kwa bake goterera chigosori chiabo Chinsa aseligo ya National Super League racha kase wiki revosio ese ligi ya FKF Premier League era chaka ase wiki revosio chitalike merongevere na isano na ivera ase timu ya Shabana FC ratwale gosoria yentangani ya Premier League sebara gosoria mone timu ya Murang'a Seal ase geti ya Raila Odinga Homa Bay Stadium. Barianda kagendera kwenda kibuna kwanyorire jezi yawe ngeni ya timu ya Shabana FC jaga ko bangesa bali kwenda Chinsa mochirichia Homa Bay ensemo ya Raila Odinga Stadium abuno timu ya Shabana FC ratolege tiki abonterenera ke ligi ya FKF Premier League ase egekakera ngemeti nyevere etato gwekege tiki ya Gusii Stadium ya ikeranira magana aliaganeri na amanga ekiombekeria ya Football Kenya Federation erinde kebege kwarga ni chigosori cha FKF Premier League echuma etapati oteria bank mono korwa sorongo rwa Gusii bakanyererete mono kwa timu ya Shabana FC yakosori ne timu na chiabo KCB bagosori na KCB wiki ye ese gosori ya Kebosani bakanda makali yeguria yemo ritukoria nkyo Shabana FC ne bwate gosori ya Kebosani gatichi gosori chinde igo gendra kwa yarigani koane kibuna keredi ya Premier League ra chake kubikira nirikene tokeganeri erinde obwati amangana yo mwancho mureri ayungati ali na quality korwase MS yecho sori korendeli tukoli ankyo ochakira Chinsa 10 nenusu ime Ndizi TV ndosanga manga somoberi bwechi gosori na captain 001 aiga ase Ndizi TV asegati abali baturika ile chi SMS gwetere metandao ya Ndizi TV na Okinyi Dismas wote abuna my condolences to each unique combined team for the death of your manager. May his soul rest in eternal peace. Tochaiga blessed hill ateba vuna nime tune in. Rispa Nyabwari ateba be blessed sana. Robert Onyangore ateba vuna I'm watching from Mombasa Bombolulu. Najua nyinyi ni watu wa Kiswahili Mufti. Ambia hapo Ndizi TV ndo kusema. Ndochaiga naum ateba vuna I'm watching live from Karen. Ndochaiga Moses Omwenga watching live from Keroka. Samuel Nyamari ateba am honorable Nyang'au Nyamari Samuel from Nyamataro ene jirani on Ndizi TV agoteba buna am following igo mwancho murigari ayungati yali egetaseni kya Ndizi TV tu akwari ni korende semeye komwarigani Vincent Onyancha senchera yabene anyare go ikaigense moya studio ye Chigosori atebya ndake kuria rero egentikia gosekivi kia kolekanete nsemoki aseki ayonde tatusangenere Vincent Onyancha ngorogoswa ogani tegoso esege sirigie Chigosori umefika aja kile safari ya nogochi Raila Odinga Stadium Homa Bay ubyateri yale mono round ya nonde Chigosori round ya namwire Chigosori me full mzuka tole bobe haya wajumurigire na manga kolekanete Kolendere rati ngira ndo mutumuko na kiri ndo ngaro bana kiri mutumuko Shabana mando mutumuko moka baka kama guchikocha wanchi muri go manya kira we bachenjireyo era abantu abange bati mugete ensengima bintu binene mbikolekaneti konda re bintu ne binge byakolekaneti ndo bako nada se news team I think bako mochiraira kiba ko mochiraira ere bako mochira
No, tebire na Mombasa da bono no matenetorio ko US. Okay. Na ba akwamuru aira nezeria. Agar ligadi o mashina you have no right. Ko chinchino assistant chief mo konyo mugambi ko we location iriyo ko. Ntiwe na magana renge. Magana renge tesi asa nantaro chanda ke simbara tere karasa mwana dia devolution. Ala wote watengo tere tane kororo kwege sigisi. Kote abuna ubulie wheelbarrow stari gete buno ulia kotenge wheelbarrow. Arati akane depi. Vinte butago korapi. Neba garase TV. Kora kiwa oino musimamo oye. Na akane tega libaka wakati na arati wangre osume gu. Okay, bueno, no como ya. Na anseme chikosole. Patron ya Shabana ningo. Patron ya Shabana? Ningo. Charo ni maitimba rora bagoteba simbarati. Nere toro liro ebintu bya matukabwango yiga. Nero bire ago babune patron ya Shabana. Kulinde ensemenere batebune patron ya Shabana. Sam Nyamweya. Abana bale bateba Sam Nyamweya bateba kikatiba nere. Kolone kolena ne team management ya roroboniga. Amuna bateteria bange ba Shabana. Batebuna simbarati okire no murai. Patron ndo mwisra bakobwa patron. Na mpaka obakonyire banurire SA ya bank bet ya bire sponsor ya 20 million chi patron chiamega chitarakora. Ono timanya aina kiro chikuringa neyo. Kikatiba Sam Nyamweya nere patron. Kikatiba. Usikubati masakari style gete. Usikubati masakara nama chikari bunere. Sam Nyamweya nere patron ya Shabana. Asi management ya Shabana pono aradi nere patron. Nechi fans. Nechi fans. Na watiotereri. Kolende gentekia ngani majanga ngo chikoya tarenge liberera aigana limona mona bune liyo chikochaka korende negenire buna Sam Nyamweya yambasanga na governor Simbarati bate babasiasa erusi wa Sam ngana ayu babwaterana yako kana Sam Nyamweya yorore mangana yata kuchigweti mo round yeye mwenye nguvu mpishe. Mwenye mpishe mpite. Manyase asama sakarabo norio abone pininge patron ya Shabana. Kolende genteke nene tuli bobi. Genteke nene tuli bobi. Aya. Nasema mtandao Facebook Ndizi TV News the digital YouTube Ndizi TV ni simu nchumulikelia website ito www.ndizitv.net. Nanda kolene kivuna chivi chani ndio kwa chikire kiboikana mikaine buna Petronila Mokeira. Na nsembo hivi manyiro muntu wochota konya manyekaine buna Joshua Auta mo basi. Joshua Auta. Mati toli kama Ramono na bokweva eno gutaya mugo seivere kolende Joshua Auta koduche semo chao basi era kwa kivuna amangana ibanyiro abantu banyamanyire kiboikera. Basi asega sengyo gendete okoro mwanchumurigire tuwanchire tuyakiro musumari ga amangana magia senchira yoboyikira n'uburande makumanyima nkyo chinserengaje chikosora. Ikominenus. Watatarikia we manyayo manayanda mange ekero twakumanyire asenchira yoboyikirano. Oikira bunto bwatende ko tayibona twala chinga kichingia gendra ko tengera Ndizi TV aiga. Once